Дойдубун ахтаммын, чуҥкуйа сытабын, Нэлэмэн эбэбин, түһэммин көрөбүн. Комсомол Мэҥэ Хаҥаластааҕы райкомун пленумугар боппуруос көрдөрөммүн, онно иитии үлэ туһунан көрүллүбүтэ. Онно биир пуонунан Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар культура сэбиэтин ыытарга диэн уураах ылыллыбыта. Онно дьэ балаһыанньа оҥороммут, инструктаж биэрэммит, комсомольскай тэрилтэлэри түмэммит, сэтинньи ый ити алтынньы 31 күнүгэр комсомол райком пленума буолбута. Онтон сэтинньи 10 күнүттэн саҕалыырга диэн быһаарбыппыт. Оччолорго оройуоҥҥа Сталин, Киров, Ленин, Герой Попов, Чапаев ааттарынан колхозтар кулууптарыгар уус-уран самодеятельность коллективтара балайда тэрээһиннээхтик үлэлииллэрэ, араас күрэхтэһиилэргэ, көрүүлэргэ ситиһиилээхтик кытталлара. Ыччат ортотугар физкультурнай, спортивнай үлэ эмиэ куһаҕана суохтук тэриллэрэ. Онон эстафетаҕа бэлэмнэнии күүскэ уонна тэрээһиннээхтик саҕаламмыта. Ол түмүгэр ыйы кыайбат кэм иһинэн бары колхозтардааҕы коллективтар бэлэмнэнэ охсоннор, 1956 сыл сэтинньи 10 күнүттэн саҕалаан культура эстафетатын былааҕа көтөҕүллүбүтэ. Аан бастаан мин үөрэхпин бүтэрэн баран 60 сыллаахха Доллу оскуолатыгар учууталынан ананан үлэлээн үлэлээбитим. Ол кэмнэргэ бу культура эстафетатыгар Горкай холкуос оччотооҕу холкуос этэ. Горкай холкуос ыччаттара Күөлэрки кулуубугар кэлэн мунньустан, онно фермаҕа күнүһүн субуотунньуктааннар, киэһэтин бу фестивальга кытталларыгар бэлэмнэнэр этилэрэ. Онно мин аан бастаан сөҕө көрбүтүм Татьяна Стручкова толорор диэбитин абааһы кыыһын оруолугар киирэн абааһы кыыһын ырыатын толорбутум. Онтон билин кэнники бу Татьяна Александровна Стручковалыын бу олох олоҕум тиһэх күнүгэр диэри эн-мин дэсиһэн бу культура эстафетата нэһилиэккэ тэрээһиннээхтик барарыгар саамай элбэх сыратын биэрбит салайааччылартан оччотооҕу нэһилиэк сэбиэттэрин председателиттэн председателлэртэн биирдэстэрэ Татьяна Александровна буолар. Кини аҥардас бэйэтэ эрэ кытта буолбатах, кини сүрдээх үчүгэйдик тэрийэр дьоҕурдаах киһи уонна тылын ылынарымтыа. Кини эттэҕинэ ким даҕаны аккаастаммат Ээ кытта кулгааҕын эристэн халаныах диэбитим. Биһиги 1969 сыллаахха Горнай улууһуттан Василий Денисовичтыын манна үлэҕэ ананан көһөн кэлбиппит. Ол сайын ыччат фестиваля буолбута Майаҕа. Онно кэлээт даҕаны биһиги сразу кыттан барбыппыт. Ол курдук культура урукку эргэ дьиэтигэр ыҥыран ылан үҥкүүһүттэри уонна хуору, ансамбллары, биирдээн биирдиилээн ырыаһыттары бэлэмнээһин буолбута. Оччолорго манна ону тэрийээччинэн, көҕүлээччинэн Стручкова Марфа Гаврильевна диэн культураҕа дьиэтигэр дириэктэринэн үлэлиир этэ. Бу биһиги кэлээт даҕаны аан бастаан манна Василий Денисович хор үс куоластаах хор үөрэппитэ. Онтон биһиги мин урут Сергей Зверев ансаамбылыгар үҥкүүлүү сылдьыбыт буоламмын эдэр эрдэхпинэ үҥкүүнэн үлүһүйэ сылдьыбыттаахпын. Онон аан бастаан оһуор үҥкүүтүн, сайылык үҥкүүтүн, батыйа үҥкүүтүн Бу Төҥүлү кэлэн Зверев ансаамбылын репертуарыттан туруорбуппут. Онтон ылата бу икки тыһыынча сылга диэри 30 сыл устата олох курдук бу культура эстафетатын Төҥүлү нэһилиэгэр тэрийсэн бастакы тууртан саҕалаан үһүс түһүмэххэ тиийэ уонна араас көрүүлэргэ, көрүүлэргэ, фестивалларга, конкурстарга кыттан кэллибит. Ото биллэрин курдук, Төҥүлү нэһилиэгэ төрүт Төҥүлү олохтоохторо искусствоҕа, культураҕа дууһаларын биэрбит үгүс биллэр-көстөр дьоннорунан уруккаттан күн бүгүҥҥэ диэри киэн туттабыт. Поэтесса Марфа Куличкина, мелодистар Василий Трифонов, Николай Сорокин манна төрөөн-үөскээн улааппыт дьон буолаллар. 60-70 сылларга Төҥүлүгэ режиссер уонна толорооччу быһыытынан Илья Гаврильевич Баишев ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. 2004 сыллаах музыкальнай школа аһыллыбыта. Онно урут биһини кытта Горнай улууһугар бииргэ үлэлээбит музыкальнай школаҕа преподавателинэн үлэлээбит Галина Иннокентьевна Граламова кэлбитэ. Ол онтон ылта Галина Иннокентьевна күн диэри бу Төҥүлү музыкальнай школатын преподавателинэн, дириэктэринэн үлэлии олорор. Кини кэлэн бу биһиги нэһилиэкпитигэр улахан хуордары тэрийбитэ. Ол хуора билигин народнай хор диэн ааттанан эмиэ үлэлээбитэ. Маны сэргэ Галина Иннокентьевна дьахталлар ансаамбылларын аан бастаан тэрийэн Туйаара диэн ааттанан 77 сыллаахха эмиэ фестивальга кыттыбыппыт. Ити фестивальтан иһиттэрин ситиһиилээхтик кыттан лауреат буолан 1977 сыллаахха Магадан куоракка баран бу бүтүн Россиятааҕы уонна бүтүн Союзтааҕы уус-уран самодеятельноһы көрүү фестивалыгар кыттан лауреат үрдүк аатын ылан кэлбиттэрэ бу эмиэ биһиги нэһилиэкпитигэр культура сайдыытыгар улахан ситиһии буолбута. Манна Төҥүлү нэһилиэгэ оччолортон баччааҥҥа диэри сүрдээх активнайдык кыттар, сүрдээх активист дьоннордоох буолан, тэрийэр дьоҕурдаах дьоннордоох буолан, күн бүгүҥҥэ дылы улууска ситиһиилээхтик үлэлээн-хамсаан кэллилэр диэн этэбин. Билигин Хотун Төҥүлү ыллыыр туойар диэн ханна баҕарар бардахпытына концернан киирдэххэ сүрдээҕин биһиги биир дойдулаахтарбыт уонна Төҥүлү концерын кэрэхсээн көрөөччүлэр, истээччилэр хаһан баҕарар залга толору мустааччылар. Онно бу биһиги ити эппитим курдук культура эстафеталарыгар тэрээһиннээхтик кыттар буоланнар бары коллективнай нүөмэрдэр сүрдээх элбэх киһини хабаммыт сүүстэн тахха мин өйдүүбүн бу 1980 сыллаахха 178 киһинэн Хаттаҕай кулуубугар иккис туурга баран турардаахпыт уонна соччо же киһинэн үһүс туурга киирэммит Майаҕа ити Ленин 110 сылыгар Фестивальга бастааммыт кыһыл знамялаах таххыбыппыт. Онно дьоннор сөҕөллөр этэ бу төҥүллэр туһаайылаах элбэх киһинэн кэлэн концертыыллар сылаайы кинилэр хантан бу транспоры булалларый ылалларый диэн. Ити эмиэ барыта конечно элбэх улахан тэрээһин сүүрүү-көтүү түмүгэр ити транспорттар көстөр буоллахтара дии. Тэһитигирдик бу Төҥүлү нэһилиэгин ыччаттара, оҕолоро, кырдьаҕастара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэннэр бу бэйэлэрин искусстволарын сайдыылара бэйэлэрин искусстволарын көрдөрүүлэрэ күн бүгүҥҥэ диэри салҕанан бара турара сүрдээх үөрүүлээх. Бу маннык өрүү даҕаны салҕана туруоҕа диэммит биһиги эрэнэбит. Биһиги оҕолорбут ыллыыр ырыалара, биһиги оҕолорбут үҥкүүлүүр үҥкүүлэрэ, биһиги оҕолорбут хомустара, биһиги оҕолорбут араас сценкаларга кыттыылара ити барыта нэһилиэк инникитэ диэн инникитэ уонна оттон кинилэргэ биһиги өссө үчүгэйдик активнайдык кыттаннар түк ситиһиилэри баҕарабыт. Мин 2004 сыллаахха бэйэм үөрэммит специальноспинэн Төҥүлү кулуубугар исписэлииһинэн үлэҕэ киирбитим. Ол киирэхпиттэн оттон үлэбит саҕаланан кулууп үлэтигэр ылсыһан киирэн барбыппыт. Урут мин культураҕа үлэлээбэтэх киһи буоламмын билбэтим-көрбөтүм элбэх этэ. Ол кэмнэргэ Ангелина Васильевна Христофорова, Николай Николаевич Сорокин диэн уһуннук культураҕа үлэлээбит дьоннору кытта тэҥҥэ үлэлээбитим. Алтыһан, ону кинилэр оттон элбэх бэйэлэрин опыттарыттан бэрсэн, хайдах бу кулууп үлэтэ тыа сиригэр барыахтааҕын быһааран, Афанасий Константинович Борисовтыын иккиэн почти тэҥҥэ үлэҕэ киирэммит үлэбитин саҕалаабыппыт. Ол курдук 2005 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бастакынан Төҥүлү кулууба юридическай статуһу ылбыппыт. Чэ ити курдук үлэ-хамнас баран, барбыта, баран киирэн барбыта. Онно олунньу ый үүммүтэ. Олунньу ыйга биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка алтонтан тахса сыл культураны спорт эстафетата үлэлиир кэминэ сыла үүнэн кэллэҕэ дии. Аны били саҥа үлэлии киирбит киһиэхэ уонна урут бу культура эстафетатын кытта алтыспатах киһиэхэ бу олох сүрдээх атын ис туруктаах тэрээһин диэн этиэххэ наада. Тоҕо этитэххинэ, оттон бастаан үлэлиир киһи мин наһаа сөхпүтүм. Дьоннор санаалара көтөҕүллэн, элбэх баайы коллектив, то уруккаттан үлэлиир коллективтар иһин буоланнар, олох коллектив барыта тоҕо анньан кэлэн кыараҕас тыа кулуубугар хайа баҕа миэстэ былдьаһан дьэ репетициялар бөҕө саҕаланан киирэн барбыттара. Мин онно сөхпүтүм бу дьон наһаа көхтөөхтөрүн, араас хайысхаҕа талааннаахтарын көрөммүн. Оннук курдук дьэ ол эстафетабыт туга саҕалан саҕаламмыта бэлэмнэниитэ ол 2004 сыллаахха. Онно дьэ таҥас тиктиитэ, ол таҥаһы бу түөлбэлэринэн истэнньэҥ чүөчэлэр кэлэннэр тигэн быһаннар, тигэннэр бу үҥкүүлэргэ, ырыаларга эҥин дьэ туһунан-туһунан таҥас, репертуар бөтө бэлэмнээһинэ буолан киирэн барбыта. Ити буоллаҕына Төҥүлү уопсайынан уруккаттан ыллыыр уонна үҥкүүлүүр нэһилиэгинэн биллэр эбит. Ол кэмнэргэ мин саҥа билэрбинэн. Онно биһиэхэ, холобура, нэһилиэккэ икки народнай коллективтаахпыт. Народнай хор уонна Алгыс үҥкүү ансаамбыла саастаах дьоннорго. Ону таһынан бу тугунан возрастной диэнинэн эмиэ арахсаннар үҥкүү коллективтара, ырыа коллективтара үлэлииллэр. Та билигин былаана үлэлээбитим номнуо 17 сылыгар барда дии. 17 сылыгар барда. 17 сыл тухары биир да сыл көппөккөбүт биһиги культураны спорт эстафетата сылын аайы ыытыллар. Бу сылларга биһиги нэһилиэк оттон үксүгэр бириистээх миэстэттэн үс миэстэттэн түспэппит. Наар инники күөҥҥэ сылдьабыт, коллективтарбыт репертуардарын хаҥата сатыыбыт оттон төһө кыалларынан. Онтон бу кэнники сылларга бу пандемия кэмнэрэ туран үөскээннэр билигин бу коллективтарбыт репертуардара эйигин саҥардыллыбакка эн көрдөхпүнэ ити өттүтүгэр хаалыы баран эрэр дии саныыбын. Дьон уже атын условияҕа эмиэ олорон атыннык өйдөрө-санаалара эмиэ хайысхаланан баран эрэр диэн көрөбүн. Ол да буоллар биһиги оттон бу онлайн методтарын туһанаммыт коллективтарбытын оттон эмиэ хайдах эрэ гынаммыт тилиннэрэн сайыннара сатыыбыт. Оттон бу кэнники сылларга, бу пандемия сылларыгар барыта онлайн туох мероприятиялар буоллулар үксүтүгэр былырыын буоллаҕына бу туох условияҕа олоҕуран эмиэ аҕыйах номердаах, аҕыйах киһилээх эмиэ культураны спорт эстафетата бэйэтин хааммытынан барбыта. Онтон бу кэмнэргэ буоллаҕына ордук күүскэ мин көрөрбүнэн выставка салаата сайынна дии саныыбын. Дьон дьиэҕэ олороро элбээн, бу уонна Олоҥхо дьиэтэ, бу улуустааҕы Олоҥхо дьиэтэ күүстээх үлэни ыытан элбэх киһи бу төрүт культура, төрүт уустар оҥоһуктарынан иһин дьарыктананнар элбэх үлэлэр таҕыстылар, элбэх хайысхаларга диэн көрөбүн. Ону выставка буоллаҕына бу кэмнэргэ наоборот хайдары мин көрөрбүнэн сайынна дии саныыбын выставка көрдөрүүтэ. Онтон бу концерпытыгар, конечно, бу туохтарбыт программа эҥин уже кыараҕас ыйым буолан Уонна элбэх киһини мунньубат эйэн буоламмыт ити өттүтүгэр туох таҕыста. хаалыы барыах курдук. Оттон инньэ итини этэн туран биһиги араас атын методтары буламмыт, бу дьоммутун, нэһилиэнньэбитин иһин биир культура хайысхатыгар, культура олоҕугар тарда сатыыбыт. Элбэх ити онлайн передачалары оҥоробут, урукку кэмнэртэн холобура холобура киэҥ фондовай үлэлээхпит, ол онтуктарбытын сырдатыынан эмиэ дьарыктанан эрэбит. Олорон ааспыт, билигин үлэлии-хамсыы сылдьар айар, тутар дьоннорбутун сырдатыынан дьарыктанан эрэбит. Уонна бу урут ылсыбатах өрүппүтүгэр бу киинэ устуутугар, документальнай киинэ устуутугар бу билигин эмиэ элбэх үлэ баран эрэр. Ити эмиэ сайдыы биир көрүҥэ дии саныыбын. Урукку холобура кэмнэргэ итиннэ то бириэмэ да тиийбэтинэн уонна оннук туох потребность да суоҕунан итинниккэ биһи үлэлээбэтэх хайысхаларбытын сайыннартаан эрэбит дии саныыбын. Оттон туох диэн этиэххэ сөбүй бу түгэнинэн туһанан культураны спорт эстафетата Мэҥэ Хаҥаласка биллэн турар элбэх үчүгэй өрүтү, элбэх талааннаах дьону арыйбыта, элбэх культура үлэһиттэрэ үөскээбиттэрэ маннык биллиилээх. Онон буоллаҕына бу биһиги барар хайысхабыт культураны спорт эстафетата өссө даҕаны өр сылларга бэйэтин үлэтин, бэйэтин суолун-ииһин тэлэн дальше бара туруон мин баҕарабын. Бэйэм оннуттан итини этэн тураммын холобура бу культураны спорт эстафетатыттан бу нэһилиэккэ даҕаны биһи нэһилиэкпитигэр элбэх ыал даҕаны төрүттэммитэ. Холобура бу манна кэлэн билсиһэн, бэйэ-бэйэлэрин билсиһэн ыал буолан олорбут дьоннор эмиэ элбэхтэр. Олор истэригэр холобура мин хаамай иннибитигэр киэн туттар иннибитигэр уктар династия курдук даже диэххэ сөп баар дьоннордоохпут. Бу Марина Алексеевна Борисова, Алексей Васильевич Борисов холобура кинилэр былааны бу аймахтарынан, бэйэлэрин аҕа уустарынан бары оҕолуун-уруулуун кытталлар. Уонна Марина Алексеевна Алгыс үҥкүү ансаамбылын тэрийэн, народнай ансаамбыл буолар дылы үлэлэттэ. Билигин даҕаны оттон дьиҥинэ былаана олох киэҥ этэ, элбэх репертуардаах, бэйэтэ үҥкүү туруорар. Эмиэ маннык туох хаамай өтөн туттар киһибит, киэн туттар киһибит. Өссө даҕаны үлэлиэ-хамсыа, кини билигин сааһа өссө даҕаны үлэлэтэр, хамсатар сааһыгар сылдьар диэн киһи саналыыбыт. Жора, здорово. Здорово. Та испүйдетим дии. Кай уолтар, тук сумнаххыт. Ол гиле это бу, эстепете бит кэллээ деми. Ой, ди. Ай, тоңса. О, капитан его ускай бадамын Быйыл быйыл куу бэйдер бу кулуйда. Ну, кәти ханада. Быйыл ханна кирам? Былырың бэйдер неметте. Э? Оттон миин ылар миин. Сахпа. Алексей көрү. Ана кыз келди. Қара палатын. Тахыржан туман оргуяр, Улахар учумпу налыяр, Кубка музыка ниргиер, Күөх сайынын усхая чэлгийэр. Дьэ, культурабыт эстэпиэтэтэ тиийэн кэллэ, онно икки үҥкүү ирдээбиттэр. Биирэ парнай үҥкүү. Парнай үҥкүүгэ Бэриэһэ Бөлүөскэ киириэҕиҥ. Ону кытта бу билсэн кэбиһиҥ эрэ оҕолор. Марина Ноговицына диэн хаҥа үөрэҕин бүтэрэн биһиэхэ хореографтыы кэллэ. Бу кыыс Өлүөскэ паараҥ буолуоҕа. Уох, тобулуккун. Олоҕо. Биһиги бу эстафета түһүлгэтигэр көрсөммүт, билсэммит, ыал буоламмыт, бу отучча сыл устата бииргэ бу эстафетаҕа кыттан кэллибит. Бастакы толорбут үҥкүүбүтүнэн буолар хотугу үҥкүү, иккиэн ону толорбуппут. Онтон ылата күн бүгүҥҥэ дылы коллективпытын кытта уонна бэйэбит дуэтнай үҥкүүнэн сыанаҕа өрүүтүн тахса сылдьабыт. Бэйэм Улан-Удэ куоракка культура институтун хореография салаатын бүтэрэммин, билигин Төҥүтээҕи оҕо музыкальнай школата преподавателинэн үлэлиибин. Эрэннэр эрэллэрбит ыччат дьоннорбут оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ, Төҥүлүтээҕи оҕо искусствотын уонна орто оскуола үөрэнээччилэрэ араас көрүҥнэринэн ырыаҕа-үҥкүүгэ, музыкальнай инструменнарга да уонна да атын көрүҥнэргэ дьарыктананнар, инники көлүөнэни батыһан эстафета суолун салҕыахтара диэн эрэнэбит. Оройуоннааҕы, республикатааҕы, бүтүн Россиятааҕы, аан дойду норуоттар иккардыларынааҕы конкурстарга Кылаан Кыайыы Гран-при бирииһинэн бэлиэтэммит Алгыс үҥкүү народнай ансаамбылын уус-уран салайааччытынан отучча сыл үлэлээн кэллим. Алгыс үҥкүү народнай ансаамбыла 1993-тэн коллектив быһыытынан, тэрээһиннээх коллектив быһыытынан үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук коллективпыт «Танцует Якутия», «Радуга России», «Единство России», «Снежные узоры Якутии», «Виват Италия», «Сүр көтөҕүү», Холбоһуктаах Арабскай Эмираттарга «Калинка», «Бриллиантовые нотки» конкурстарга ситиһиилээхтик кыттыбыта, дьоммутугар-сэргэбитигэр, дойдубутугар боччум бэлэхтэри оҥорбута. Ансаамбылбыт сыллата отучча сыл устата эстафета кыттан, дьүүллүүр сүбэ үрдүк сыанабылын, көрөөччү биһирэбилин ылан, лауреат, лауреат үрдүк аатын сүгэн кэллэ. Коллективпыт бары үҥкүүһүттэрэ сүргэбит көтөҕүллэн, биир санааны үлэлээн, үгүс элбэх репетициялары ааһаммыт, анаммыт, талыллыбыт нэһилиэкпитигэр турбут үҥкүүлэрбитин ис сүрэхпититтэн толорон кэллибит. Сыанаҕа дэйбиирдээх, оһуор ойуу, ахтылҕан, истиҥ иэйии эрчимэн, ыһыахха хотун көҥүлү, чороонноох, дьиэрэҥкэй, японскай, хоту уонна да атын үҥкүүлэр үҥкүүлэммиттэрэ. Культура уонна спорт эстафетатыттан ураты ансаамбылбыт оройуоҥҥа республикаҕа ыытыллар культурнай-маассабай тэрээһиннэргэ, ыһыахтарга концертарга активнайдык кыттан кэллэ. Биһиги нэһилиэккэ орто көлүөнэҕэ ситим ыччат дьоҥҥо Кылыҥхай уонна Доруобуйа кулууптарга үҥкүү коллективтара бааллар. Бу коллективтар улуустааҕы, республикатааҕы, тас дойдутааҕы конкурстарга, концертарга, спорт эстафетатыгар бэрт боччумнук ситиһиилээхтик кытталлар. Кэргэним Алексей Васильевич суоппар идэлээх. Кини төрдүнтэн тахса сыл устата бу художественнай самодеятельность активнай кыттыылааҕа, вокально-инструментальнай ансамбльга оонньообута, пантомиманан дьарыктаммыта, үҥкүүнэн күн бүгүҥҥэ дылы дьарыктана сылдьар уонна тыа хаһаайыстыбатыгар бу билигин үлэлии сылдьар. Аҕыс сыллартан Николай Сорокин салайааччылаах үҥкүүм таһынан ВИА кыттар этим. Оччолорго бэйэбит түмсэ түһэммит ансаамбыл тэрийбиппит Кустук диэн. Үһүө буолан оонньуур этибит. Николай Сорокин ритм гитара оонньуур этэ. Мин охсор тэбэр инструмеҥҥа оонньуур этим. Бэриһэп Виктор Давыдович буоллаҕына бас гитара оонньуур этэ. Онно оройуоммут иһинэн ыытыллар эстафета күрэхтэһиилэригэр оонньуур этибит уонна ВИАлар күрэхтэһиилэригэр оройуон иһинэн эмиэ кыттар этибит. Тэн ситиһиилээхтик кыттар этибит. Ону таһынан устутуга үөрэнэ киирэн бараммын пантомиманан дьарыгырбытым. Салайааччынан Галина Романовна Стручкова үөрэтэр этэ. Ону ол кэмҥэ делегация бу Мэҥэ Хаҥалас делегациятын кытта Алдан куоракка баран үҥкүүлээн кэлбиппит уонна телевидение Дьокуускай куоракка эмиэ уһулла сылдьыбыппыт. Ону, ону тэҥинэн УСПТУга үҥкүүнэн дьарыгырбыппыт. Оччолорго 84 85 сыллардаахха бу Дальний Восток училищеларын күрэстэрэ тиийэммит Иркутскай куоракка лауреат буолан кэлбиппит. Ити УСПТУга үөрэнэр кэммитигэр. Ол быыһыгар бу манна Төҥүлүгэ кэнсиэргэ эмиэ кыттар этибит. Онтон кэнники бу Ити үҥкүүбүн бырахпакка күн бүгүнүгэр дылы үҥкүүлүү сылдьабын. Оҕолорбут бэйэбитин кыралартан көрө улаатаннар культура эйгэтигэр чугастар, сыстаҕастар. Ол курдук улахан уолбут Евгений кулууп иһинэн тэриллэн үлэлии турар эдэр ыччаттар коллективтара ырыаҕа-үҥкүүгэ дьарыктанан эстафетаҕа кыттыбыта. Улахан кыыспыт Маша Туллукчаан оҕо ансамблын үҥкүүһүтэ уонна нэһилиэккэ фитнес-группаҕа дьарыктанан эстафетаҕа эмиэ ситиһиилээхтик кыттыбыта. Билигин династияны салҕаан Арктическай культура институтугар үһүс курска ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьар. Кыра кыыспыт эмиэ Светлана культураҕа бэйэтин онтон суоҕун саҕалаата диэххэ сөп. Ол курдук кини оҕо музыкальнай школатын флейта уонна художественнай кылааһын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн билигин хотугу уонна илин омуктар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институтка үөрэнэ сылдьар. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ аҕа саастаах эстафетаҕа кыттааччыбытынан буолар ийэбит Мария Дмитриевна Киринская. Кини ветераннар хуордарар ыллыыра. Балтыбыт Светлана Васильевна уонна бырааппыт Василий Васильевич Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Галина Иннокентьевна Варламова салайар оройуоннааҕы республикатааҕы бүтүн Россиятааҕы аан дойду норуоттарын икки ардыларынааҕы күрэхтэр кыайыылааҕа Төҥүлдээҕи народнай хорга ыллаан эстафетаҕа кыттыыны ылбыттара. Балтыбыт Татьяна Васильевна үҥкүү коллективын кытта эстафетаҕа кыттара. Эдьиийбит Марфа Васильевна Надежда Николаевна Оконешникова салайар доруобуйа кулууп кыттыылаах буолан, саха таҥаһын кэрэтин, эстафета сыанатыгар республикаҕа, тас дойдуга көрдөрөн кэллэ, киэҥ биһирэбили ыллылар. Күтүөппүт Николай Михайлович эстафетаҕа өрүүтүн уус мындыр илиитинэн сыллата кыттыыны ылан кэллэ. Улуустааҕы культура уонна спорт эстэбиэтэтигэр бу дойдуга кэлиэхпиттэн мин кыттан киирэн барбытым. Мин аҕыс сэттэ уонус сыллар бүтүүтэ аҕыс уонус сыллартан ылата кыттыбытым. Маҥнай спорт көрүҥэр дуобат, саахымат оонньууларыгар көтүппэккэ кыттар этим. Онтон кэлин дьиэ уоттарынан бараммын уһанан киирэн барбытым. Онтон ол уҥуохтарбын быыстапка гынан диэннэр основном остуол, олоппос игин уоттуур этим онтуойдарбынан бастайаанна кыттар этим. Онтон уҥуохтарым лауреат, дипломант буола сылдьыбыттара. Ол курдук Ытыбыт Өҥүлү нэһилиэгэр элбэх норуот маастардара бааллар эбит. Кинилэр оҥоһуктара олох үрдүктүк сыаналанар эбит, ону сөҕө-махтайа көрөр этим. Уустар, иистэнньэҥнэр. Алыс бэккэ оҥороллор эбит. Михаил Попов, Дмитрий Дмитриевич Попов, Говоров Леонид, Мария Бустин уонна хасиятым Лыыккын Гаврил туох да алыс үчүгэйдик туоһунан оҥорор этэ киирэн өрүү сөҕө махтайа дьиэтигэр өрүү сылдьар этим. Ол курдук Төҥүлү нэһилиэгэр элбэх маастардар, норуот маастардара, талааннаах дьоннор бааллар эбит диэн киһи сөҕө-махтайа көрөр. Кыра балтыбыт Анна Васильевна спорт көрүҥэр эмиэ бу волейбол көрүҥэр кыттыыны өрүүтүн ылар этэ. Ону таһынан бу бииргэ төрөөбүт быраатым Баһылай Баһылайабыс эстэпиэтэҕэ спорт өттүгэр сүрдээҕин кыттар гировой спорка. Мин Борисов Бэриэт Баһылай Баһылайабыс 1959 сыллаахха Дьабыл дэһин манна төрөөбүтүм. Оҕо сааһым Эммэрэ Хайалыкка ааспыта. Саҥа сэттэ сыллаахха оскуоланы бүтэриэхпиттэн уот илгэтигэр Дьөгүөр ыҥырыытынан Лутуон многоборьетыгар кыттыбытым. Дьэ аҕалаан спортка ветераннай отделение хонтуоратыгар бэйэбит уголок оҥостоммут Баайап Николай Михайлович салалтатынан Кычкин Гаврил Никитич ветеран спортсмен Онтон онно гиирэлэригин мунньан, штангалар мунньан, гиирэ спордунан дьарыктанан барбыппыт. Оҕо атталлаах оҕо маалама театр төрдүс миэстэ буолан хааттым. Онтон дьарыктанан, өссө күүскэ дьарыктанан элбэх республиканскай турнирдарга кыттыннар миэстэлэһэр этим. Оччолорго манна Максим Горкай оппуоска бу Биирдэһэ комплекс тутуллубутун кэннэ дьэ маассабай улахан дьарыктаныы буолта. Биирэ урут оччо биллибэт буоллахпытына дьэ ол 86 87 сыллартан ылта дьэ бу комплекспытын дьарыктанаммыт культура эстэпиэтэтигэр кыттан өрүү инники күөҥҥэ сылдьар буоларбыт. Урут оттон 86 ылларга бу Хаптаҕай уонна Павловскай сииннэ буолаллар этэ. Ону манна кэлэн дьаа манна хоттороннор дьэ соһуйбуттар бутугуллар дьэ тугу сиэҥ ылбыт туох буоллубут дьэ. Ыйааһын аайы ылбыппыт 60 киилэ Плотников илдьэ анньар этэ, сэттэ уонна Дмитрий Гоголев аҕа уоҥҥа мин анньар этим. Оттон үөһэ Харулай Михаил уонна Рахаяҥҥа Гаврил Никитич спорт ветерана анньар этэ. Уонна выездка сылдьан өрүү турут күрэхтэһии кырдьык элбэх буолар этэ. Культура стипендията уопсайынан 77 сыллаах тоннуһу бүтэрээт кыттыбытым. Итин курдук уонна билигин өссө Галина Кентьевна ыҥырыытынан баллааҥҥа хорга сылдьыбытым. Онтон тахха сыл хорга кыттан, ону кытта параллельно эмиэ спортка урут Кэнсиэр кэнниттэн культура стипендиятыгар иирэ уонна мас киэһэ буолар этэ. Инньэ гынан хороҕор да түүннэри диэбиккэ дылы күрэхтэһии буолар этэ. 12-гэ бииргэ дылы даже буолар этэ күрэхтэһиибит. Бэйэм бу Аан көрдөххө сэттэ уһуктан чэ түүнүн сыл культура Москва стилитигэр кыттан кэлбит эбиппин. Таатта культура спорт урукку биһи саала күрэхтэһэ көрүҥнэрбит основном Волейбол, баскетбол баар буолар этэ, дуобат, саахымат, тустуу, гиирэ, утуо многоборьета, основной минник, дуобакка аахымаккаттан чээнээнэк баар буолар этэ постоянно Стрекаловскай, Милкэ, бокуонньук Тустууга Баһылай Эбиристэп. Кини постоянно буолар этэ олох. Николай Михайлович Тымбаайап Бойсуобунан билэллэр. Быраата Василий Баишев эмиэ киирдик тусталлар этэ. Биир то основной состав ити билим курдук Ырыйааҥҥа Илья Плотников, онтон Дмитрий Гоголев, мин Михаил Гаврильев уонна Ырахайааҥҥа Кычкин Гаврил Кычкин этэ. Уонна үксүн бастыыр буолар этибит культурный спорт эстапетатыгар. Тоҥуллары дьэ наар Бараллар эсэллэр тоҥуллар постоянно кыайар кыайар этибит эстапетатыгар кэнсиэр буоллун, спорт буоллун. Урут олус маассабай буолар этэ, олор сүүһүнэн кэнсиэрдээхтэр спортсменнары кытта олох сүүһүнэн сүүстэн тахха киһи барар буолар этэ, сыалай колонна буолар этэ. Наһаа көхтөөх буолар этибит. Туох да бары бара кэлэн ырыа-тойук буолар туоска. Онтон 92 сыллаахха Илиибэр улахан эчийии ылан баран син биир биир-икки сыл тохтоон баран син биир дьарыктанан нэһилиэгим чиэһин иһин биир көмүскүү сылдьыбытым культурный спорт стипендиятыгар онно эрэ буолбакка өссө улуус сборнайыгар сылдьан иһин биир республиканскай турнирдарга кыттар этим, миэстэлэһэр этим. 2-5 сылга дылы Мороҥҥо кэнники миэстэлэспитим республиканскай турнирга. Оттон ол кэлин бэтэрээнҥэ мин тахсан бараммын Оттообокко республика старшай тренерэ Баһыл Николаевич Тесковскай ыҥырыытынан ол биирэ спордугар судьуйанан үлэлээн хаалаабытым. Ол курдук Чурапчы Нам спортивные игры Манчаарыларга уонна улахан республиканскай турнирдарга судьуйанан элбэхтик үлэлээн кэллим. Өттүбэттэ алтаабыта нэһилиэгим чиэһин бу культураны спорт стипендиятыгар түүрдэ көмүскээн кэллим. Ол тухары кырдьык баатын улууска хаҕаллар этэ бу мэҥэлэр наһаа да үчүгэй Туох культурный спорт фестиваллааххыт, онон спасыманнаргыт таххаллар уонна дьэ үҥкүүһүттэргит, ырыаһыттаргыт тахха тураллар дииллэр, сөҕөллөр. Кэнники сылларга тобуһуктаһыл аайы көрүҥнэрэ уларыйа турар, уларыйыы-тэлэрийии баар киирэ турар. Ол бу Мэҥэ Хаҥалас бу культурный спорт стипендиятын ыытара ылан ыытара кырдьык үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Маннык өссө да бара турдар диэн баҕа санаа баар. Оччоҕо дьэ ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр дьуспасыманна иһин тахха туруохтара. Ол курдук көлүөнэ-көлүөнэҕэ ситимнэһэн бурдук эстафета курдук былааҕын биэрбитэ. Бу биһи ыалга ырылыччы көстөр диэхпитин баҕарабыт уонна эстафета биһи олохпутугар улахан суолталаах диэммит бэйэбит сыаналыыбыт, онно көрсөммүт ыал буоламмыт, оҕолорбутун культура эйгэтигэр чугастык тутаммыт, суолларын истэрин тэлэллэрэр көмө буоламмыт, онтон Эстафетаҕа бу ыытылларыгар тэрээһиннэр онтон улаханнык бэйэбит өттүбүтүттэн сэҥээриини махталы тиэрдэбит. Ити курдук оттон өссө даҕаны сайда турдун культураны спорт эстафетата биһиги оттон культура үлэһиттэрэ итини өйөөммүт дьоммутун-сэргэбитин кулууп тула тардаммыт үлэбитин-хамнаспытын өссө даҕаны сайыннара үрдүккэ кэрэҕэ тарда туруохпут диэн баҕа санаалаахпыт. Эстафета, сайдыы суолун саҕар айар.